Selâm aleyküm, sağlı seyircilerimiz! Efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Oyunsız balalıq. U nas iz-za etih turnikov mozoli. Adamlar bala meydanı olmağanına şikâyet eteler. Çtoby deti provodili svoy dnevnoy dosug v normalnih usloviyah. Qara deñizde on doquzıncı asırğa ait ingliz gemisi. Прямо под нами находятся деревянные остовы нескольких кораблей. Arheologlar nasıl deliller aqta tarif ettiler. Sır saqlağan Qırım sfinksi. Дорога к сфинксу открыта. Bu dağlarda nasıl sırlar saqlı? Только пешком вы увидите те уникальные места крымские. Это очень важно для понимания того, что вообще происходит в нашем мире, в мире кинематографа, в нашей стране. Qırımda kinematografnıñ eñ güzel eserleri taqdim etilecek. Qırımda kene ava bozulacaq, yağmurlı ava yarımadada eki kün devam etecek. Furtuna tenbiyelevi ilân etildi. Bu aqta MÇS idaresiniñ matbuat hızmeti haber etti. Qurtarıcılar episi sakinlerge imkân olduqça evde oturmaq ve qaidelerni riayet etmek aqta rica eteler. Ölüm ile yol naqliye qaza Keriçte yüz berdi. Birden dört araba çatıştı, bir adam elâk oldı, bu bir maşnanıñ aydavcısı ve daa bir qaç adam zararlandı. Qaza neticesinde eki maşna qaldırımğa atırıldı. Qaza yerinde polis, GİBDD, acele yardım hadimleri ve MÇS qurtarıcıları çalıştılar, sebepler şimdi belgilene. Qırımğa sahte pasport ile Armânsk keçüv noqtasında vesiqalar teşkirilgen vaqıtta Ukraina sakini yaqalandı. Onıñ pasportında müür sahte kibi köründi. Bu aqta sıñırcılar idaresiniñ matbuat hızmetinde haber etildi. Sıñır teşkirüvi ketişatında vesiqa sahte olğanı belli oldı. В беседе с должностными лицами 36-летний житель Волынской области признался в том, что он действительно обращался по объявлению представителям незаконного бизнеса за решением вопроса о легальном пребывании в России. За постановку фиктивного штампа в паспорте мужчина заплатил 800 долларов. В настоящее время сотрудниками пограничного управления проводятся дополнительные проверочные мероприятия, по результатам которых материалы будут переданы по подследственности в правоохранительные органы для принятия решения о возбуждении в отношении гражданина Украины уголовного дела по части 3 статьи 327 Уголовного кодекса Российской Федерации «Использование заведомо подложного документа». Balalarğa oynamaq içün yer yoq. Aqmescitte Marşala Jukova mikrorayonınıñ sakinleri bala meydanı olmağanına şikâyet eteler. Episi muracaatlarğa tek boş cevaplar kete. Ne vaqıt balalar oyunlar keçirmek içün yer tapacaqlar ve bu havflı olmaycaq? Bu sualge Sultaniye İstakayeva cevap bermege tırışacaq. Öz yazlıq tatillerini balalar kiçik ve abadanlaştırılmağan meydanda keçireler. Olarda tek eski qum obası ve kilimler qaqılmaq içün eki tireme bar ve yekâne soqaq attraktsionı samokattır. U nas iz-za etih turnikov mozoli. Ну, иногда мы придумываем игры какие-нибудь. Мы выносим свои игрушки или простыню, садимся и Там что-то выносим покушать полезное, персики всякие, яблочки. Kiçik sakinler qolundan kelgeni qadar eglengen vaqıt ana-babalar çoqtan endi mikrorayonda bala meydanı olmağanına şikâyet eteler. Çeşit idarelerge muracaat ettiler, amma oyun zonasını yerleştirmege bir kimse aşıqmay. Mına bu skemlelerin özümiz yaptıq deseñ olacaq, ebet, qatnay-qatnay anau JKOğa. Вот. 13 tane bu ceviz ereklerin bu mında yaşağan halq östürdi. Nasıl olsa da çeçek o bu yapma tırıştıq. Mına mında balalar oynasın dep, qum ne ketirip nemetsemiz, ebet mında able bir bala nesi olman soñ, sabah çıqalar köpeknen nenen, bizim balalar çıqqançı anda endi oynamağa, balaların oynamağa çaresi yoq. Bu meydanda oynamaq havflıdır, dep tarif ete eki balalı ana Elvina Bekirova. O, er vaqıt balalarını közden qaçırmamağa mecbur, evlâtları yıqılmasınlar ve yolğa çapıp çıqmasınlar, dep raatsızlana. Асфальта нет, камни. Хотелось бы вот для детей в дворе, где тень, деревья рядом с домом, да, была хотя бы какая-то вот площадка, качели, там, песочница, чтобы дети проводили свой дневной досуг в нормальных условиях. Mesken kommunal hızmetleri bu meselenen endi çoqtan tanışlar. İşler alıp barıla, dep işandıralar. Bundan ğayrı, bala meydanı yerleştirilüvinde yardım etecekleri aqta vade eteler. Мы. Они со своей стороны, если будет решение общего собрания собственников, всячески посодействуем установке детской площадки в том районе. Mikrorayonnıñ kence sakinleri yaqın vaqıtta zemaneviy bala meydanda vaqıt keçirmek aqta arzu eteler. Ümüt eteler ki, yaznı parlaq, şeñ ve havfsız keçirmek imkânı olacaq. Sultaniye Sitakayeva, Magomed Nesturov, Millet içün. Qurucılar Tavrida trassasınıñ beşinci etapında asfalt töşeyler, bu damarta Aqmescitni aylanıp keçecek. Kefe trassası boyunca paytahta kiriş yerinde birinci qısımlar endi asfalt ile töşeldi. Vaqtınca açılğan yol da endi azır, bu yerde areket aynıñ soñunda açılacaq, avtomobiller yañı damartada bu yılnıñ soñunda keçe bilecekler. Bundan da ğayrı, qurucılar Kefe rayonında Tavrida trassasında tonnel şekilinde ilk yolnı tiklediler. O, esasen köy hocalıq tehnikası qatnamaq içün açıldı. Bu yolda tek örtü töşemek ve qora qurmaq qaldı, umumen qurucılar 22 suniy inşaat tiklemek kerekler. Unikal tapılma, Kezlevde deñizde dört batqan gemi tapıldı. Olar Valentina Tereşkova adına yalıboyu rekonstruktsiya etilgen vaqıt tapıldı. Bu 19 asırğa ait britan gemileri ola bile. Soñki yekünni suvastı arheologlar tedqiqatlar yekünlengen soñ seslendirilecekler. Mühbirimiz Ayşe Şulakova deñiz tübüni ögrengenler ile qonuştı. Tafsilâtlar levhamızda. Suvğa saba tañ atqanda dalmaq eñ yahşıdır. Bu vaqıt deñiz tübünde tedqiqatlar keçirmek içün kelişe. Geminiñ qalımtıları tek üç metr terenlikte yata ekenler. Gemiler qısmen saqlanğan. Gemiler qazağa oğrağan soñ tek qalğan şeyler şimdi qum ve lay tübünde buluna. Интересное, что это все возле набережной, буквально там в 30 метрах от набережной. И до этого люди купались там и даже не подозревали, что буквально под их ногами на глубине там 2-3 метра располагался остов старинного кораблекрушения. Tedqiqatlarnı başlamazdan evel arheologlar karkaslarnı temizlemek kerekler. Bunıñ içün olar mahsus tehnikanı qullanalar. Qumnı gidroinjektor ile çekip alalar, bu toz yutqan maşnağa oşağan bir şey. Karkaslar temizlenüvi ketişatında dalıcılar meraqlı şeyler tapalar, esasen bu gemi parçaları, kimerde turmuş eşyaları da rastkele. Korabl был в процессе разрушен, деревянные, значит, элементы корабля сохраняются, а вот металлические они обрастают известковым наростом. И вот некоторые элементы этих оснастки мы подняли, и в процессе реставрации наши реставраторы как бы посмотрят и реставрируют, и некоторые элементы пойдут в экспозицию музейную. Umumen bu dört gemi, tahminlerge köre, olarnıñ üçü on doquzıncı asırnıñ soñuna, yigirminci asırnıñ başına ait bazirgânlarnıñ gemileri edi, soñkisi ise ingliz gemisi, onıñ diregi ve yelkenni çoqtan çürügen, bizim künlerimizge tek karkas yetken. Большой корабль середины девятнадцатого века, английский галеон, торговое судно, которое сопровождало союзническую флотилию в Крымской войне, скорее всего, подсобное судно. Подводные археологи сейчас занимаются тем, что, так сказать, очищают остовы кораблей для понимания их сохранности и возможности дальнейшего сохранения. Если, так сказать, в хорошем состоянии, то возможности в перспективе их реставрации. Şimdi arheologlar suv tübünde araştırmalar keçireler, pekitilgen yalı kenarında ise rekonstruktsiya devam ete, tehnika ve bir qaç insan çalışalar. Obyektniñ uzunlığı bir kilometrden ziyade. Экспертиза определила состояние берегоукрепительных сооружений как неудовлетворительное. Они были полностью демонтированы, сейчас, как вы видите, смонтированы новые. Залит новый бетон, гидротехнический, с защитной бермой, защитным пляжем. И вторая часть работ ведется с 12-го пикета, так называемого, с другой стороны набережной. Там ведется фактически строительство новой набережной, поскольку порядка 200 метров набережной не было достроено при Советском Союзе. Мы сейчас эту набережную достраиваем. Rekonstruktsiyağa para federal maqsatlı programma bücetinden ayırıldı, bu 770 biñ ruble. Ayşe Şulakova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Kefeni ayaqmaşnalı polis hadimler qorçalaylar. Er aqşam ekipaj merkeziy plâjda patrullik eteler. Onıñ uzunlığı tahminen beş kilometrni teşkil ete. Patrullik ekipajı eki adamdan ibaret. Marşrutnıñ başqa tarafına barıp yetmek içün cayav patrul yarım saat qadar vaqıt masraf ete. Ayaqmaşna aydanğan polis hadimleri bu mesafeni on-on beş daqqada keçe bileler. Genç jüri ve halq artistleri Qırımda Solneçnıy ostrov dep adlağan bala ve aileviy kino festivali keçecek. Çoq beklenilgen leyha sentâbrniñ birde Kezlevde başlanacaq ve bir afta devam etecek. Segodnâ ne tolko vajno snять kino, eto ogromnaya problema, no vajno eşö ego i dovesti do zritelâ. I ne každoye kino nahodit svoego zritelâ, i ne každyy zritel možet uvidet to kino, kotoroye u nas snimaetsâ u nas v strane. I vot naşa zadaça rasşirit vozmojnosti dlâ teh filmov, kotorye snimayutsâ u nas v strane, kotorye napravleny dlâ detey, napravleny na detskuyu, yunoşeskuyu auditoriyu, dlâ semeynogo prosmotra prednaznaçeny, im predostavit takuyu dopolnitelnuyu vozmojnost. Festival balalarnıñ ve ösmürlerniñ diqqatını kinematografnıñ eñ yahşı eserlerine celp etmek içün keçirile. Seyircilerge rusiyeli bala ve aileviy kino saasınıñ on yañı filmni numayış etecek. Происходит некий взаимообразный такой обмен энергией, что ли, и это очень важно для понимания того, что вообще происходит в нашем мире, в мире кинематографа, в нашей стране, вот о тенденциях, о направлениях, о том, что и о чем думает молодежь. Festival Kezlevde Teatral meydanında açılacaq, musafirler arasında Rusiyede nam qazanğan sanat erbapları ve halq artistler. Bugün qırımtatar cemaat erbabı, ekim Leyla Bilâlova faniy dünyanı terk etti. O, belli qırımtatar ülkeşanası Refat Kurtiyevniñ ömür arqadaşı ve İnkişaf cemaatçılıq teşkilâtınıñ reisi Eskender Bilâlovnıñ anası edi. Millet telekanalı yaqın soy-aqrabağa taziye bildire. Endi Qırımnıñ eñ mistik yerlerinden birini ögrenmek mümkün. Yarımadamızda yañı turistik marşrut açıldı. Onı Doroga k Sfinksu dep adladılar. Bu, meşur Qara dağğa alıp kelgen yol. Sengen yanardağ magnit kibi seyahatçılarnı özüne çeke. Doroga k Sfinksu otkrıta. Vse gotovı? Da! Vperyod! Cayav kezinmek içün bu yer pek kelişe, bir taraftan yelli Koktebel, başqa taraftan ise zapt etici Solneçnaya dolina. Tamam bu yerde Qırım sfinksi saqlanğan. Dağ massivi belli bir taraftan baqqanda Masır eykelini añdıra. Bir fikirge köre, bu dağ Yanar dağınıñ özegi sayıla, mında opal, akil, mor yaqut kibi onlarca minerallar dağılğan. Qara dağğa ayrı bir müit üküm süre, alimler bunı magnetizm dep añlatalar. Maden çoq olğanı sebebinden bu yerde pusla, yani kompas çalışmaya istemey. Vostorg ot grandioznosti vot etого места. Мне сложно подобрать слова, но это чистый воздух. Эти какие-то скалы, они же фантастические здесь, какой-то марсианский пейзаж. Ну, в полном восторге. Qara dağnıñ töpesinde ekologlar çalışalar, bu seyaremizde eñ temiz rayonlardan biri sayıla. Bir künde bir qaç kere malümat qayd etile. Ava araretini ve yolnı közetmekten ğayrı atmosfera vaziyetine de diqqat ayırıla. Данные, которые мы фиксируем на станции фонового геологического мониторинга на Карадаге, очень помогают нам делать определенные выводы в целом состоянии всего полуострова Крымского. Также они помогают делать выводы в целом по всей планете. Eñ qadimiy yuqlap qalğan yanardağğa cayav barıp etmege mümkün, territoriya qoruq dep sayıla ve avtomobiller içün qapalı. Bugün bu Qırımda onlarca turistik marşrutlardan biri. Только пешком вы увидите те уникальные места крымские, можете заглянуть под любой куст, под любую гору, увидеть то, что вы не увидите просто с машины. И тем более пеший туризм – это экологически грамотный туризм. Efsanege köre, dağ tübünde Qara dağ canavarı yaşağan. Emiş, tamam bu yerde gigant acderha yeñilgen ve yerli sakinler azat olunğanlar. Bugün yüzlerce turistler bu efsaneviy qalege toqunıp, niyet almaq içün bir qaç kilometr yolnı cayav keçeler. Enver Ablâziz, Millet içün. Böyleliknen bizim yayınımız soñuna yetti. Aqşamlar raat keçsin.